Коронавирус чирӗнчен сыхланас тӗллевпе Шупашкарта халӑх транспортне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫула тухас умӗн вӗсене дезинфекцилеҫҫӗ. Хушма санитари ӗҫӗ мӗнлерех иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем ҫак тапхӑрта халӑх транспорчӗпе сайрарах усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Анчах ҫак асӑрхаттарӑва пур ҫыннӑн та пӑхӑнма май ҫук. Ҫула тухасси такамӑн та пулать. Халӑха усал амакран хӳтӗлес тӗллевпе общество транспортне ятарлӑ хутӑшсемпе тасатма йышӑннӑ. Ҫак ӗҫе икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Троллейбус юлашки рейсран таврӑнсан ДПна кӗрсен чи малтанах ӑна ҫӑваҫҫӗ. Унтан 3 процентлӑ хлор шӗвекӗпе лармалли вырӑнсене, тытӑнмалли тата ытти хатӗре тӗрлӗ микроб инфекцирен тасатаҫҫӗ. Ҫапла майпа транспорт ирхи рейса кайма хатӗр пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Соловьев, Валерий Жуков.